السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Saudara Nabi dan Ustaz Hadi Syurudin, sidang pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dapat kita menyambung kembali kuliah tafsir ini. Dan saudara yang dirahmati Allah sekalian, kita berada pada ayat yang ke-79, 80, 81 dan seterusnya daripada surah Al-Mu'min ataupun surah Ghafir. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu alladzi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun wa yuriikum ayatihi fa ayya ayatillahi tunkirun. Sadaqallahul azim. Allah lah yang menjadikan bagimu haiwan ternak, sebahagian untuk kamu menaikinya dan sebahagian lagi untuk kamu makan. Dan bagi kamu ada lagi manfaat-manfaat yang lain padanya, dan agar kamu mencapai satu keperluan, tujuan yang tersimpan dalam hatimu dengan menaikinya. Dan dengan menaiki binatang-binatang itu dan di atas kapal mereka diangkat. Dan dia memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya padamu, lalu tanda-tanda kebesaran Allah yang manakah yang masih kamu ingkari. Para pendengar yang rahmati Allah sekalian, di sini Allah jelaskan kepada kita kejadian binatang ternak ni sebagai satu nikmat. Allah memperkenalkan dirinya kepada mereka untuk menetapkan ketuhanannya yang menyebabkan mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah berfirman menjelaskan kepada mereka bahawa dia telah menciptakan binatang ternak untuk kamu naiki, seperti unta contohnya. Sebahagian lagi untuk kamu makan, seperti sapi, kambing. Sapi ini lembu lah tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Selain daripada itu masih ada lagi manfaat yang lain, iaitu bulu dan kulitnya, supaya kamu mencapai satu keperluan yang tersimpan dalam hati dengan menaikinya, iaitulah dengan mengangkat barang kalian ke tempat yang jauh yang tidak mungkin untuk membawanya melainkan dengan unta, dengan perahu, sebagai contohnya di lautan, seperti yang Allah Taala gambarkan di sini. Wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhmalun, dan di atas binatang-binatang ini dan di atas kapal dibawa segala keperluan kamu mendapat memenuhi kehendak kamu. Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, akhirnya Allah SWT berfirman setelah menjelaskan tanda-tanda kekuasaannya. Dia berfirman kepada kita, menjelaskan kepada manusia dalam ayat yang ke-81 ini, wa yuriikum ayati fa ayya ayatillahi tunkirun. Ini merupakan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kamu, yang kamu perhatikan di alam raya ini. Maka nikmat manakah yang kalian mengingkarinya? Sedangkan semua tanda-tanda tersebut, nikmat-nikmat tersebut telah pun ditunjuk dengan jelas sekali. Jadi kata tanda ni kalau kita belajar bahasa Arab, untuk menunjukkan pengingkaran kepada mereka, supaya mereka memahami nikmat-nikmat yang dikurniakan Allah SWT ini. Kemudian yang nanti dikasih Allah sekalian. Kemudian masuk ayat 82. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana 'aqibatu alladhina min qablihim kanu aktsara minhum wa ashadda quwwatan wa atharan fil ard fama aghna 'anhum ma kanu yaksibun falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima 'indahum min al 'ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi musyrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalikal kafirun. Maka apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi, lalu mereka memperhatikan bagaimana kesudahan orang-orang sebelum mereka,
Mereka itu lebih banyak, lebih hebat kekuatannya, serta lebih banyak peninggalan-peninggalan, kesan pembinaan mereka di muka bumi. Maka apa yang mereka usahakan itu tidak dapat menolong mereka. Ketika datang Rasul kepada mereka dengan membawa bukti-bukti nyata, mereka merasa senang dengan ilmu yang ada pada mereka, dan mereka dikepung oleh azab yang dahulu mereka memperolok-olokkannya. Maka ketika mereka melihat azab kami, mereka berkata, kami hanya beriman kepada Allah sahaja, dan kami ingkar kepada sembahan-sembahan yang telah kami persekutukan kepada Allah SWT sebelum ini. Maka iman mereka ketika itu, ketika telah melihat azab kami, tidak lagi berguna kepada mereka. Itulah ketentuan Allah yang telah berlaku terhadap hamba-hambanya, dan ketika itu rugilah orang-orang kafir. Nampaknya ayat yang sedang kita bincangkan ini masih lagi membahaskan tentang dakwah, ajakan, seruan kepada orang-orang Quraisy kepada sesuatu yang dapat mengingatkan mereka tentang apa yang mereka dustakan, membetulkan fahaman mereka terhadap kehidupan, terhadap Islam. Jadi Allah SWT mengingatkan kepada mereka, maka apakah? Afalam yasiru. Mengapa mereka tidak membuat perjalanan di muka bumi? Mereka tidak melihat di utara Jazirah Arab sebagai contohnya tempat peninggalan kaum Samud, kota-kota mereka. Di sebelah selatan pula mereka dapat melihat peninggalan kaum Ad. Di sebelah barat mereka boleh melihat peninggalan penduduk Aikah, kaum Nabi Shu'aib, dan juga Al-Mu'tafikat. Dan mereka juga dapat melihat kesan peninggalan kaum Sadum di kota yang mereka melakukan buatan-buatan homoseks dan lesbian, kaum Nabi Lut ini. Setelah kita bincangkan sebelum ini, tuan-tuan, kemudian mereka memerhatikan semua itu dengan penuh perhatian. Kalau mereka melihat semua itu dengan renungan yang mendalam, bagaimana kesudahan orang yang degil semua itu, mereka ternyata lebih kuat dari orang-orang yang kemudian. Bukti kalau kita perhatikan, tuan-tuan, ini kat Basrian, apa yang mereka tinggalkan, buku, istana, kebun, taman, tapi semuanya yang mereka usahakan dengan kemurkaan daripada Allah itu, keingkaran kepada Tuhan dan Allah SWT terhadap Rasul yang diutuskan, maka tidak lagi memberi sebarang manfaat bila seksa itu datang menimpa mereka. Tuan-tuan, ini mereka Basrian, tempat-tempat ini sebenarnya dekat dengan kaum Quraisy. Mereka yang tidak mahu menerima dakwah Nabi Muhammad SAW ni ketika Nabi berdakwah di Mekah, jika nak dibandingkan dengan bangsa dan kaum yang telah terdahulu dibinasakan, seperti contohnya bangsa Mesir, bangsa Babylon, bangsa Farsi, orang-orang apa yang dipanggil sebagai Sumeria. Mereka ni mempunyai kekuatan yang luar biasa. Jika nak dibandingkan dengan penduduk Hijaz, orang Arab ini, tidak ada apa pun yang ditinggalkan. Dan khasnya orang-orang Quraisy ini hanya menguasai secebis saja dari ekonomi tanah Arab yang luas itu. Sedikit saja politiknya, kekuatan yang ada berpusat dekat Hijaz. Setakat itu saja. Jika nak dibandingkan dengan kekuatan umat-umat yang terdahulu, kaum yang terdahulu, lihat pada bekas peninggalan mereka pun kita dah rasa insaf. Lihat kesan purbakala pada bangsa Sabak dan kerajaan Tubba. Tubba ni disebut oleh Allah SWT dalam Al-Quran Al-Karim, kaum Tubba. Ahum khairun am qaumi Tubba? Apakah mereka terlebih hebat daripada kaum Tubba? Tubba ni bahasa Arab kalau kita belajar perkataan tabi'ah mana ikut. Jadi Tubba ni dinamakan sedemikian kata Imam Asfahani dalam kitab Mufradatnya. Tubba maknanya mereka merupakan golongan raja, malikun yattabi'uhu ataupun yatba'uhu qaum, murjam'u at-tababi'ah. Tubba' ni adalah satu golongan yang ingkar kepada Nabi diutuskan kepada mereka, sehingga ditimpakan azab ke atas mereka ni. Adakah orang Arab Quraisy yang diutuskan Nabi Muhammad SAW tidak merasa insaf melihat kesan peninggalan yang ada di hadapan mata mereka? Kalau mereka nak pergi utara, mereka boleh melihat Madain Saleh, tempat dibinasakan dahulu umat yang ingkar. Kemudian tempat yang terdapat di Yaman, Sadu Ma'rib. Sadu Ma'rib ni beribu tahun masih lagi kekal, boleh kita lihat sampai ke hari ini. Tuan-tuan yang Allah sekalian, kalau pergi ke Yaman antara tempat yang telah disebut Nabi SAW tempat selamat dari fitnah, tapi hari ini berlaku konflik yang dahsyat di sana. Nabi Muhammad pesan kepada kita SAW, kalau berlaku fitnah akhir zaman, larilah kedua tempat, sama ada ke Yaman ataupun ke Syam. Kedua-dua tempat ini
berlaku konflik yang dahsyat pada masa sekarang. Kalau kita pergi di tengah-tengah sebenarnya tanah Arab pula bertemu dengan bekas kerajaan Tadmur, kaum Samud. Mereka membangunkan batu-batu gunung untuk jadikan negeri. Bangsa Babil di zaman Kaisar Bukhtunasr, Nabukadnezar, mendirikan sebuah kerajaan besar dekat dengan pinggir sungai Furat. Bangsa Parsi telah membangunkan apa dipanggil sebagai Persepolis 1000 tahun sebelum datangnya Nabi Muhammad SAW. Dan kesan kerajaan itu masih lagi terdapat pada zaman Nabi, dapat dilihat. Bahkan sampai 14 abad selepas Nabi wafat pun masih lagi dilihat pada ini di negara Iraq. Itu belum lagi kita melihat kesan peninggalan Fir'aun di Mesir dengan piramidnya, Abul Haul, Sphinx, apa lagi, Abu Simbel dan lain-lain. Semua itu sangat mengagumkan. Kalau dah datang azab Allah SWT ni, maka tidak akan ada siapa yang dapat memberikan pertolongan. Dan ini yang Allah SWT jelaskan, كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسل بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. Lihat, bila datang kepada mereka utusan Rasul membawa keterangan, membawa kebenaran, bukti-bukti, mereka dustakan. Datang bukti, dalil yang jelas dengan mukjizat sesuai dengan zaman tersebut, mereka tolak. Mereka senang dengan apa yang mereka miliki. Kata Imam Qurtubi, maksud farihu bima indahu minal ilm, mereka ni gembira. Farihu bima indahu minal ilm ni gembira dengan apa yang ada pada mereka. Merujuk kepada 3 tafsiran kata Imam Qurtubi. Tuan-tuan dengar baik apa yang dikatakan Imam Qurtubi. Yang pertama, mereka ni senang dengan pengetahuan yang ada pada mereka, iaitu orang-orang kafir ni merasa cukuplah dengan apa mereka miliki. Tak payahlah engkau datang nak betul ke kami, nak tunjukkan kami hidup dengan kesenangan, melimpah ruah. Kalau kami ikut kamu, belum tentu kami dapat meneruskan kejayaan yang kami cipta pada hari ini. Ini serupa dengan pandangan orang-orang kafir yang kita lihat keliling kita pada hari ini. Susah nak berdebat dengan mereka, tuan-tuan, kerana mereka mengemukakan hujah fizikal. Kami lebih baik daripada kamu. Kami ada kereta besar, kami ada rumah besar, gaya hidup kami lebih eksklusif daripada kamu. Kamu hidup di flat-flat, wahai orang Islam. Tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, penting untuk kita menjawab tuhaman-tuhaman ni, tuan-tuan. Itu sebab saya sering war-warkan, cadangkan kepada tuan-tuan untuk memiliki kitab yang namanya Keindahan Islam. Buku Keindahan Islam ni penting untuk menimbulkan dalam diri kita satu kesedaran betapa hebat sekalipun sebenarnya kemuliaan diri itu, bangga jadi orang Islam tu kena ditanam dalam diri setiap Muslim. Keindahan Islam ni penting, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dah keluar, memiliki kitab kedua namanya Rasul Mulia, Umat Mulia, Akhlak Mulia. Dalamnya mengisahkan pribadi-pribadi unggul yang telah mencorak sejarah. Mereka tak punya harta yang banyak, tapi mereka muliakan nama-nama yang mulia, para a'imah sebagai contoh. Jadi orang kafir ni, mereka beralasan kehidupan kami dah baik. Kalau kami ikut kamu, belum tentu kami akan kekal baik dan sempurna, cemerlang seperti yang kami nikmati hari ini. Ini tafsiran pertama kata Imam Qurtubi. Tafsiran kedua, mereka masih senang dengan pengetahuan dunia yang mereka miliki. Ini serupa dengan ayat yang ke-7 dari surah Ar-Rum. Ya'lamuna zahiran minal hayati dunia. Mereka mengetahui perkara-perkara yang zahir sahaja daripada kehidupan dunia. Kita tak tahu akhirat tu bagaimana. Yang ketiga, kata Imam Qurtubi, yang dimaksudkan sini ialah mereka yang merasa senang sebenarnya adalah para rasul. Mereka senang dengan pengetahuan mereka memiliki tentang selamatnya orang-orang beriman dan binasanya orang-orang kafir. Jadi ayat falamma ja'atuhum rusulun bil bayinat farihu bima 'indahum min al-'ilm merujuk kepada 3 tafsiran Imam Qurtubi. Betul. Kalau kita lihat bacaannya wakaf di mana, tuan-tuan? Falamma ja'atuhum rusulun bil bayinat farihu bima 'indahum min al-'ilm. Siapa yang gembira sebenarnya? Ada bagai-bagai kaedah wakaf di sini menyebabkan mempengaruhi dari sudut makna. Tuan-tuan yang rahmati dan dikasihi Allah sekalian, penting untuk kita memahami hukum wakaf dalam Quran. Moga-moga Allah Taala beri kepada kita kefahaman terhadap maksud ayat yang dikehendaki di sini. Mereka dikelilingi oleh siksaan. Bila mereka dikelilingi dengan siksaan, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Kemudian tirai pun ditutup untuk menceritakan sekarang turun azab menimpa mereka. Dalam skrip mati Allah SWT bawakan kepada kita surah Mujassadah, gambaran bila azab itu turun dalam berbagai bentuknya.
InsyaAllah kita akan lihat tuan-tuan yang rahmati dan dikasihi Allah sekalian. Nampaknya tidak ada perincian yang detail di sini bentuk azab tersebut. Kita pun melihat pada surah-surah yang lain apakah bentuk yang pernah diturunkan Allah SWT itu. InsyaAllah kita akan jelaskan pada kuliah akan datang. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.